Абон нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин фехъусын кодта йӕ хъуыдытӕ пенсион реформӕйы тыххӕй. Йӕ ныхас ын ӕвдыстой федералон телеканалты. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕппӕты сӕйрагдӕрыл нымайы ногдзинӕдтӕ адӕмыл ӕвзӕрырдӕм куыд нӕ фӕзыной, ууыл бакусын. Афтӕ сылгоймӕгтӕ пенсимӕ ацӕудзысты аст нӕ, фӕлӕ фондз азы фӕстӕдӕр, ома 60 аздзыдӕй. Нӕлгоймӕгтӕн сӕ хъул сах нӕ абадт, пенси сын фидын райдайдзысты 65 аздзыдӕй. Бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕ пенсимӕ цӕудзысты раздӕр. Кӕд сылгоймагӕн ӕртӕ сывӕллоны ис, уӕд пенсимӕ цӕудзӕн, куыд ӕмбӕлы, уымӕй ӕртӕ азы раздӕр. Кӕд ын фондз кӕнӕ фылдӕр сывӕллоны ис, уӕд та фӕндзай аздзыдӕй. Пенсион кармӕ хӕстӕг кусджыты сӕ бынӕттӕй чи уӕгъд кӕна кӕнӕ сӕ уыцы кары куыстмӕ чи нӕ иса, уыдон хъуамӕ ӕфхӕрд цӕуой административон кӕнӕ уголовон ӕгъдауӕй, загъта Владимир Путин. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма ӕрдзырдта ӕгуыст адӕмы фиддонтыл, бахаста пенсион кармӕ хӕстӕг адӕмӕй куыст кӕмӕн нӕй, уыдонӕн фиддонты бӕрц фӕфылдӕр кӕныны хъӕппӕрис. 2010 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ суыдзӕн 211 200 сомы. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ ма пенсион реформӕйы кӕронмӕ ӕппӕт льготӕтӕ дӕр хъуамӕ сӕ тыхы уой. Се хсӕн исбон ӕмӕ зӕххон льготӕтӕ. Сылгоймӕгтӕ сӕ пайда кӕндзысты фӕндзай фондз, нӕлгоймӕгтӕ та 60 азы сыл куы сыххӕст уа, уӕд. Пенсиисджытӕн бар уыдзӕн бынӕттон льготӕтӕй дӕр пайда кӕнын, ома ӕхсӕнадон транспортыл лӕвар цӕуын, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады лӕггӕдтӕн, цӕрӕнуӕтты бындурон цалцӕгӕн, газӕн, хостӕ ӕлхӕнынӕн, къаддӕр фидынӕн.